yang komen, Kak bikinin bikin video lato-lato metik dong Kak. Oke. Nih, aku mau ngajarin kalian. Pertama giniin dulu nih kan, kayak gini ya. Terus kalian giniin nih, kayak gini, begini tuh kan kelihatan nih, ini tuh. Terus abis itu diangkat di sini, habis kebawain nih kayak gini. Kalau kalian nggak kelihatan nih, gini. Terus langsung biasa aja guys, mukanya nggak usah kayak aku tadi kan. Memang lato-lato yang kayak gini man itu caranya ribet guys. Nih, mari kita coba lagi. Terus kayak susah ya, sangat susah. Nih, coba lagi. Pokoknya biasa aja guys, gak usah kayak tadi aku kayak pusing gak guys ngeliatin kayak gituan? Pusing. Ada yang komen juga, enggak bikinin video lato-lato yang kecil dong. Oke, ntar ya. Mau ambil yang dulu aja. Gilirannya ada yang jatuh. Tuh. Nih guys, aku baru bikin kemarin tuh rumah-rumahan. Aku itu lagi batuk guys sebenarnya. Tapi kalau aku tadinya itu mau istirahat, tapi enggak. Kalau aku istirahat, aku kangen guys bacain komen kalian yang lucu-lucu itu loh. Bikin terus kan guys. Besok aku besok aku nggak bikin video dulu ya guys ya, soalnya pergi itu di SD mau tebak-tebak apa enak-enakan sama teman-teman gitu. Terus main apa coba guys, coba tebak. Oke, kalau kalian nggak tahu, aku kasih waktu 10 menit untuk menjawabnya. TikTok. Oke, sudah 5 menit. Jadi jawabannya kolam renang sama teman-teman saya ya. Maaf ya guys ya, kalian gak diajak. Oke, ayo sesuai janji. Aku juga punya lato-lato telur ya. Ini udah ya di video sebelumnya yang kayak gini gitu ya. Nih, kita bakal nyangkut. Nah, kayak gini nyangkut tadi ya. Yes. Susah ya. Yang ini sangat gampang. Aku bisa guys main tembok. Tembok ini ya guys ya, bukan di pintu. Bukan tembok kayak ini, tapi di pintu guys ya. Aduh guys, maaf tadi kebalik ya. Ini tembok guys. Jangan guys. Coba di sini aja ya. Susah. Ini tempat yang susah. Awas aku mau bikin video. Udah coba kayak pakai. Ini kayak pakai. Nah guys,
Kayak gini. Ini kayak papa pakai, Mam. Mamski. Oke, terus mau review rumahnya ya guys ya. Ngomong-ngomong yang tinggal di rumah ini bukan aku ya guys ya, bukan aku. Hah? Ih, masih lama. Nih, ini boneka ini guys, anak aku guys ini. Anak aku yang paling tersayang. Oke, kata aku kan mau review ya guys. Oke, aku buka pindahin dulu kameranya. Ke dulu. Nah, oke, ini kita masuk dulu. Bagus. Tapi gelap banget gitu ya. Jadi kita buka juga ini pintunya ini guys. Tadinya itu pintunya nggak muat guys. Banget. Aduh guys, ini gelap banget ya di dalam ini. Buka lebar ini guys. Guys, ada lantai 2 ya guys. Nih, ini tempat anakku bobo guys. Kenapa tiba-tiba ini tiba-tiba kenapa lampunya tiba-tiba gebrak ya? Nih bobo ya. Ini udah dibikinin bantal gulingnya. Ini sama bapakku guys. Ini boneka aku guys. Lucu banget. Terus ini lapisi sama kertas kado juga guys. Ya, nih tuh bisa naik nih baju turun naik. Ini kita bikinnya lama guys. Nih, kita coba review atasnya dulu guys. Atas sekarang ya. Baru habis itu genteng guys. Kita tutup dulu biar anakku bobo dulu guys. Ini bobo seharian juga kenyang guys soalnya. Jadi itu nggak ada kerjaannya nih. Lantai masih kosong nih guys nih. Tuh lantai 2 masih kosong, belum kepikiran isinya apa. Ntar aku kalau kalian mau bikin apapun komen ya di bawah. Lantai 2 mau dibuat apa nih guys, dapur atau kamar mandi. Kalau kalian mau dua-duanya juga boleh kok guys. Guys, terus kadonya tuh kayak gini. Lucu banget guys, kan bener nih kan, tuh dalamnya kayak begini. Kosong ya, kosong. Kenapa aku nggak bikin video terus guys, jarang-jarang ya, karena aku itu banyak PR. Nih, aku giginya juga mau guys. Aku gigitin gagang lato-lato. Kayak nggak kelihatan nih guys ya. Tuh digoyangin aja, digoyangin sama jari jempol aja langsung trek gitu. Tuh. Kalau aku ongkong kayak gini. Ampong. Aku itu udah 4 guys di sini yang ompong nih. Yang ini udah mau tumbuh guys, tadinya ompong guys. Terus ini yang udah rata ya guys ya, terlalu belum rata amat. Terus ininya juga nih udah ompong. Terus ini ntar kalau aku udah ompong yang ininya, cabut lagi yang ini ya, cabut lagi yang ini, cabut lagi yang ininya juga. Ompong 5. Ada mama aku di belakang. Mukanya biasa aja gue sampai. Gak usah kayak gitu ya, baik banget aku itu.
nggak usah kayak begini. Tuh, nggak usah lembek kayak begitu. Tuh. Ya. Baru dicas, baru dicolok, cabut lagi.